Multi level marketing lo nei la. Ok, kipan thei ta. Nga vei khin o, na khin ciang maw na man zahzah gen ning maw. Khat vei na man ciang khat vei gen a. Cia lo ma then na ta. Tua bel na ngah lian le na zi a ding letsong puak ding lian nai ve. Ahi a. Na ut zah khin thei maw khat vei na zong. ပျော်ပွဲရွှင်ပွဲ အမြဲတမ်း Hornbill လာရင် ပျော်နေရမယ်။ Tua body te bel nop tuak lua a silh dan. ပျော်ချင်ဒီလာခဲ့ပါ။ ပျော်ချင်ဒီကိုလာခဲ့။ ရပြီလား။ Nih man ci. Siam mahmah nai ve. Pawlkhat bangmah man lo tam lua i cia maw. A nih veina khin a. Tun khat, a nih veina maw. Hello. Got some milk for you guys. Okay, thank you. Oh, yeah. Oh, I have one to go. Yes. One, oh, two to go. Sorry. Ayo, yo, yo. Two to go. Thank you. Nih veina lungkim maw? Man diktak maw le. Khat bek man ta ci. Khat kiamsak ci. Kiamsak maw. Koi pen khin na hiam, na ciapteh kul pen, na khin pen. Hi hi zan te. Hi hi ina. Hi pen. Thum veina maw, tun. Thum veina, man nai lo maw. Thum veina ah pen khat bek man ci. Khat bek man ci. Tun li veina. Li veina maw, nih man ci. Man ci. Tun nga veina, tua နောက်ဆုံး chance ta. နောက်ဆုံး chance a vek a na man kul lai. Man maw. A vek a man de, ki um maw maw. Um maw. Muang ki muang maw. Khat bek man ci le ya. Khat bek man maw. Ya le te. Oh. Ya ma. Oh, oh, ai, khat bek man ci. Khat bek man.